Ko taua wā anō rā e hoa mā e whakarongo pohepohe atu ai tātou ki ngā kōrero taiwhawhati rua a Tūmamao Harawira tēnā koe e hoa. Kia ora Scotty. Rangatira ki ngā Stormers, hauāwhiowhio ki ngā Brumbies, Rāua tahi kei te wā whakamomori ināianei, nera? Ā, me kī pēnei kai te tika ēnā whakaaro i runga anō i te, me kī e ruarua noa iho ngā kēmu e toi ana i roto i, me kī i, i te, i te rauna robin i, i te whakataetae nei, nō reira, ā, mei kore ake te wika rātou me kī, ā, ka, ka tino, me kī, ka tū pakari te kapa, ā, ngā kapa e rua i roto i ngā wiki kai te tū mai. Taku whakapae ka hinga rāua tahi a te pō nei, pēhea koe? A kai, kare au e kī pēnei, kare e tino pērā rawa te kino o aku whakapae, hoi anō e, e tino kēmu a e haere ana i roto i, i, i ngā me kī ngā rangi e, e kua pahemo, ā, kai te, kai te haramai me kī. Kei runga i ngā, kei runga rānei i ngā pokohiwi o ngā whatu moana ngā tūmanako o Aotearoa ināianei? Kai te tika tēnā. Kai te tino whakaae tonu ahau ki, ki, ki ngā kaitākaro kei roto i te kapa kahurangi, Engari, me kī, kāre he mea i kō atu i te kapa ngā whatu moana o Waitaha i tēnei, i tēnei wā tonu, ā, ko te tūmanako, ko te wawata, ko te koingo nui, ā, ka riro tonu i a rātou me kī ngā wikitōria kia āhei e rātou, ā, te uru atu ki ngā whiringa whāiti, ngā whiringa toara anō hoki. Ki te rīki ēnei, hei te Rātapu pakanga ai ngā tamatoa ki ngā Panthers e hoa mō te wā tuatahi i tēnei ao whānui nei, E āhua tītaha ana au ki te kapa, ki te kapa tamatoa. Me kī, kai te tino mihi atu ahau ki a koe mō, mō, mō āu nā kōrero. Engari, me kī pēnei au, ko te manako te koura i kore ai. He tīmatanga noa iho tēnei, ākene pea hai te tōnga o te rā, o te Rātapu, kitea ai tātou pēnā kai a rātou ngā pūkenga, me kī, ngā pūmanawa ki te, Me kī, te tū pakari i roto i tēnei whakataetae. Engari, taihoa ake te kī, ko rātou, kai a rātou mō te taitara i tēnei tau, engari kai te, kai te pērā tonu, kai te, kai te tītaha a waku tūmanako, aku wawata mō te kapa Warriors. Tēnā, moemoeā tēnā e hoa. Nā, hei aha atu māku te kapa Tamatoa i te mutunga o te rā, hei aha atu māku tērā kapa Manly, koirā taku kapa Manly, hei te Rāhina, te Pōhina rānei, Pakanga atu ai ratou ki te Melbourne Storm, me te aha hei tā te nuinga katoa ko te Melbourne Storm i te mea kei runga i tō rātou marae tēnei o ngā tākaro. Engari ki tō whakapono ka taea e Manly? Uh, ka taea, āe, kai roto i tēnā i tēnā o ngā kaitākaro tērā me kī pito mata ki te tutuki i tēnei kēmu. Engari, uh, ki au nei ka hoki anō ōku kōrero uh, me kī ki a Billy Slater uh, i, i roto i āna tākaro katoa ki te papa tākaro Etihad, ā, kō atu i te toru piro ia kēmu riro i a ia. Koirā tana average e ai ki te Pākehā. Nō reira, ā, he tino, tino, tino wero tērā mō te kapa o Manly, ā, kai te whakapono ahau ka riro tonu i a, i a Melbourne, ā, tērā o ngā kēmu. Kāre aku mihi ki a koe. Nā runga nui tērā korero whakamutunga au. Hoi nō reira te iwi, kia huri ake tātou i ēnei ki ngā tohu huarere a te karere nā Te Wānanga o Aotearoa.